Georgina Almanza, fama aktorino de la Nacia Teatro el Kubo. Origine ŝi estas plurorigine. Ŝi naskiĝis en La Havano kaj havas hispana, afrika, eĉ ĉina origino. Do ŝi estas pluretnia. Kaj ekde kiam ŝi estis tre malgranda, ŝi deziris aktori. Ŝi estas, kiel ŝi diras, natura verkistino, aktorino. Ŝi sentas ĉion kaj donas sian senton al la publiko. Ŝi partoprenis pluraj UK, unue en Havano en 90, poste en Valencio en Hispanio, poste en Montpellier, poste en Rotterdam kaj nun en Francio. Do, ŝi partoprenis al tre fama grupo, teatra kompanio nacie, kaj havis pluraj premioj. Kaj ekde 65 jaroj ŝi aktoras. Ŝi aktoras por ĉiuj, por Tria Mondo popolo, ŝi diras, en la kvartalo, popola kvartaloj de La Havano aŭ en tre fama teatro. Do ĉion egalas. Nun ŝi, donc, hein, kaj ŝi ankaŭ havas CD, poste ŝi povas vendi, hein. Mi rompas mian rutinon, Esperanto por ĉiam, kie ŝi deklamas. Do nun mi lasas ŝin deklami La Vojo. Georgina Almanza. Tra densa mallumo briletas la celo, al kiu kuraĝe ni iras, simile al stelo en nokta ĉielo, al ni la direkton ĝi diras, kaj nin ne timigas la noktaj fantomoj, nek bato de l' sortoj, nek moko de l' homoj, ĉar klara kaj rekta kaj tre difinita ĝi estas, la voj elektita. Nur rekte, kuraĝe kaj ne flankiĝante ni iru la vojon celitan. Eĉ guto malgranda, konstante frapante, traboras la monton granita. La espero, la obstino kaj la pacienco, jen estas la signoj, per kies potenco ni paŝo post paŝo, post longa laboro, atingos la celon en gloro. Ni semas kaj semas, neniam laciĝas, pri l' tempoj estontaj pensante. 100 semoj perdiĝas, 1000 semoj perdiĝas, ni semas kaj semas konstante. Ho, ĉesu, mokante la homoj admonas, ne ĉesu, ne ĉesu, en kor al vi sonas, obstine antaŭen, la nepoj vin venos, se ni pacience eltenos. Si longa sekeco aŭ vento subitaj, velkantaj el ĉion deĉiras, ni dankas la vento, kaj repurigita ni forton pli freŝan akiras. Ne mortos jam nia bravega anaro, ĝi jam ne timigos la vento, sed staro, obstine ĝi paŝas, formovita, fardita, al cel unufoje signita. Nur rekte, kuraĝe kaj ne flankiĝante ni iru la vojon celitan. Eĉ guto malgranda, konstante frapante, traboras la monton granita. La espero, la obstino kaj la pacienco, jen estas la signoj, per kies potenco ni paŝo post paŝo, post longa